Hi friends, I'm Juliet. Welcome to today's English lesson. In the last lesson, we learned about the sounds of the letter H. In this lesson, we are going to learn about the sounds of the letter J. Recuerden ver el material que tenemos para ustedes para que puedan ver la pronunciación de cada una de las palabras que vamos a ver en este video. Vamos allá. En este caso, la letra J solo tiene un sonido en el inglés. Es el sonido Y. Y. Este sonido Y que ya hemos visto en otras consonantes. Vamos a ver la letra Y con todas las vocales para que podamos repasar los sonidos de las vocales que ya hemos visto anteriormente. Entonces, acá tenemos algunos de los símbolos que representan estos sonidos de las vocales. Recuerden que estos símbolos son los símbolos IPA, los que representan cada sonido de cada vocal. Entonces, voy a decir la palabra y les muestro qué sonido se está usando en esta palabra. ¿Listo? Entonces, jacket, jacket. Este sonido A, jacket, jacket. Your turn. Very good. Now, jam, jam. Este también está usando el mismo sonido de la vocal A, jam, jail, jail. En este caso estamos usando el sonido A, jail. Your turn. Very good. Now James, James. En este caso también la vocal A está usando el sonido A, James. Perfect. Now, the letter E, jellyfish, jellyfish. En este caso, está usando el sonido E, Y, jellyfish, E, jellyfish. Now, Gia, Gia, Gia. Está sonando el sonido IA, IA. Ahora, Jesus, Jesus, Jesus. Está usando el sonido I largo. Jesus, Jesus. Now, you, you. Está usando el sonido U, you. Very good. The next one is jingle, jingle. Este está usando el sonido I. Jingle. Jingle. The next one is jitters. Jitters. Jiffy. Jiffy. Jiggle. Jiggle. Si nos damos cuenta, en este caso con la I, todos están usando el mismo sonido I. Y ahora vamos con la letra O. Recuerden mirar su material y allí verán qué sonido estamos usando. Job, job, job. Joy, joy, joy. Joke, joke. Estamos usando el sonido O, joke. Journey, journey. Estamos usando el sonido journey. Very good. Ahora con la letra U. Judicious. Judicious. Your turn. Junior. Junior. Just. Just. Journal. Journal. Very good. Ahora vamos a repasar el sonido Y con estas tres frases. Yo lo digo 2 veces y luego ustedes la repiten después de mí. Just Jesus gives us joy and justice. Just Jesus gives us joy and justice. Very good. The second one. John is a jeweler and his job is in jeopardy due to crisis. John is a jeweler
and his job is in jeopardy due to crisis. Excellent. Now, I am planning a journey with Juliet and James in June. I am planning a journey with Juliet and James in June. Very good. Hemos visto el sonido de la letra J. Espero que puedan repasar este video las veces que sea necesaria para que tengan claro este sonido. En la próxima clase vamos a ver la siguiente consonante, que es la letra K. No se lo pierdan. Bye. Hi,